godi adeiladau, gallwn ddefnyddio gwahanol ddeunyddiau, sef deunyddiau adeiladu. Gallwn ddefnyddio pren, metel, gwydr a concrit. Ond beth yw concrit? Concrit yw'r deunydd adeiladau mwyaf cyffredin rydyn nhw'n ei greu. Rydyn nhw'n ei wneud o dywod, creigiau, cerrig man, a sement a dŵr. Mae Mr Concrit yn fod yn ddefnyddiol iawn a dibynadwy iawn wrth godi adeiladau, ffyrdd a ffontydd, ond nid yw'n cynaliadwyedd iawn. Mae concrit yn tynnu ein gynhwysion o'r ddaear ac felly nid yw'n cynaliadwy. Mae gwneud dim ond sement yn gyfrifol am ryw 10% o archeriadau CO2 yn y byd. Ond mae ffyrdd i wneud Mr Concrit yn mwy cynaliadwy. Gallwn leihau'r deunyddiau i greu concrit o ychwanegu plastigiau wedi'i hailgylchu a gwastraff mwynhau at y cymysgedd. Byddai hyn yn golygu cymryd llai o'r ddaear a gwneud defnydd da o blastig wedi'i ailgylchu. A gallwn greu concrit sy'n iachau ei hun. Yn lle gwastraffu deunyddiadau naturiol i gynnal a chadw'r concrit, gallai'r concrit wedyn gludo ei hunan yn ôl at ei gilydd. I wneud hyn, defnyddio'n feicrogapsiwlau. Os bydd hollt yn y concrit, bydd yn agor y capsiwl sy'n rhyddhau deunydd gludog sy'n llenwi'r hollt a drwsio. At ei gilydd, mae Mr Concrit yn ddefnyddiol iawn fel deunydd adeiladu. Rydym wedi datblygu llawer o dechnegau i wneud concrit yn fwy cynaliadwy, a byddwn yn datblygu rhagor yn y dyfodol i'w gwneud yn fwy cynaliadwy byth.